Zawar ngape jak tangpe jaga Ezra Yerusalem alep. Konchongi tukje chak Ezra ka yochespe Zawa tangpe jaga Babylon ne bes gozukstel zawar ngape jak tangpe jaga ko Yerusalem alep. Ezra konchoge katim silches tang laglen choches yang te gun Israel pa changma lapche sinanga khorang e miche gangpo phuts. Ibo gyalpo ati success silama Ezra diste tangkani ige parjik ino. Kwa Israel pa gunla konchoge salkan ka tangkagya guni lobjong tharkel yotpen. Yang ko katims lapkan lobon inpin. Gyalpo tangkong e kada tangkan dunke kyorang Israel pa tang Yahuda pa gun yotsa lam chugat. Kong guni kyorang ilaga yotkan konchog e katims kha anyan duga miduk stos. Ngatangi pha mespo gunne tusne daksa chukpa ngatang mashante nongshanino. Ngatang dikpe jaste ngatang gyalpo guntang lamagun jan gyalpo gunis rainyampo sats choms yang jan yulazumste kerte telbaltans kabo daksang jungunino yawa Israel pe konchogle nyarang tangpo jukste nyarang ngaja luskan gun sontia borazats ir nons kun nyampo ngaja nyarang skundun la langshe si ospa metnang ngaje nyarang asmollam juat. Mi changma tim sinanga chui gyazgue dunla chikdil songte joms. Konguni chostims lapkan Ezra Mosesi diskan tim sispecha kyongches la zers. Kabo Israel pagunla Yahweh salkan ka inpin. Tenel zawal dunpe jak tangpe jaga lama Ezre tim sispecha mi gun Joms te yotsa kyongs. Tewe nanga bomo tang bucha yang tugu ha go thupkan changma theste ino. Ezre specha phes. Mi changme ko thongat pen. Chezena ko nasa thonporigi ka yot pen. Kwe specha phiachik mi changma langs. Gomarang konchoge namkatang jiksten zat zane jiksten bo zosta metkantang stongpa chu tingchan kongto gangte yangte bo mondegi kapsti yotpin konchoge thuknit te chui khatoga khorin snanga bora zadatpin konchogis molazat ot jungsik tene ot jung tene konchoge molazat ngatang rang chokse merikchen Kongun ngatang tsoks yongin. Konguni gyatse nanga yotkani nya, nami nanga yotkani cha tsangmatang. Naktsoksi semshan, shalkani semshan, seka dulkani semshan chungun natsoks tsangmeka wangshulin. Jikstenika tapkan ya matapkani sa skya metpin. Chia zerna yawa konchogi tarung tsakpa jikstenika charpa babshuga mazada inpin. Yang jikstenika ston tok batkani misuang metpin. Tene yawa konchogi sakyadikana sas namste mijik choadzats. Kongi te miwe nakungi nanga tse salkani ukspo saladzats. Tebe jaste mibo shok yotkani mijikyur. Tene yawa konchogi idan zerse snase sharchoksla tsashik tabadzats. Tenanga kongi choadzatkani mibo boradzats. Yawa konchogis tsaspe nanga changmas nami natsok skechuga zats. Kabi nanga demotang kaza jimpo chakskani changma gun yotpin. Te tsasiskilla shok salkantang nganpa tang zangpo sheshukskani changma ngis yotpin. Yawa konchogis miboa kasals. I tsasi nanga yotkani changma gunne kyorang tatkani kazaz zanangdik.
Innang nganpa tang zangpo sheshukani changme khazaspo zamagos. Kalte zana tenna jaga kyorang shin. Tene yava konchokis molazat. Chopa metchespo mi pia gyalajik miduk. Nye ko azopshesi rok chokanjik chuen. Ta rule boni yava konchoge zatkani naksoksi semshan tsangme sang skyonjan yotpin. Kwe pumo azes. Konchogi tantan la kyorangi itsasil changma chigikaneang kazas zamagos molaraga. Rulbe pomo azes. Kyoja shiamano. Te kazas pozana kyoje mik bete kyoja gun konchok soks gürte zangpotang nganpa gun ha gochespo konchoga gyuz yotpasang te kazas po maza molteino. Pomoa tel changmeka yotkani kazas gun mal demotang jimpo yotkan botong. Yang te sherap putopchesi dotpa etpin. Kwe kazashik kyons. Yang te bozos. Yang nyampo yotkan korangi makpa zachizla tangs. Koyang zos. Tenna malla konguni mik pete kong nisko jerngal yotkan bo hago. Pek zerkanil changme lomagun tsemste kongonis zukspesh mat po kaps. Tene yawa konchogis pomoa Kyorangis ibo chichosten mols. Pomezes rulinga gops korpa nye zospinle. Tene yawa konchogis mols. Tosang. Ta kong niskoa zangpo tang nganpa sheste ngatangun tsoks gyurte inok. Ta kongun la te shok tangkanil changme khazaspo lente zachuk magos. Temane kongun la ta metpe mitsetobin. Tenabe pia yawa konchogis ka sabe kane kong janga zaten pin tenna sa bachesla kongun idan tsase nangne piloga pinga zats.